Helo, Athro sydd fan hyn, ac dyma fideo cyflym neu tutorial cyflym ar sut I defnyddio canva.com. Nawr, ar ôl chi mewn gofnodi mewn I Canva, bydd angen I chi dewis y cynllun. Nawr, gallwch chi dewis maint eich hunan fan hyn, neu mae cynlluniau wedi cael eu creu yn barod I chi. Nawr, dwi'n mynd I dewis A4. Nawr, mae'n cymryd eiliad yn rai creu tudalen, ac beth mae angen I chi gwneud wedyn ydy cynllunio yr tudalen. Nawr, beth dwi'n mynd I wneud heddiw, dwi'n mynd I creu clawr ar gyfer llawlyfr. Nawr, dwi'n gallu defnyddio un o'r layouts sydd gyda nhw fan hyn, ond beth mae eich chi sylweddoli yw mae rhai o'r rhain yn gorfod cael ei talu amdano. So, dwi ddim yn mynd I boddran gyda defnyddio rhaina, a beth dwi'n mynd I wneud, dwi'n mynd I fynd i'r elements yn syth. Nawr, chi'n gallu cael lluniau os chi eisiau. Mae lluniau am ddim gyda nhw fan hyn, ac os chi eisiau chwilio am y lluniau, gallwch chi chwilio am beth fan hyn, a maen nhw'n dweud mae gyda nhw filiwn o lluniau. So, dwi'n teipio mewn Cardiff, gewn ni weld os mae rhywbeth o Caerdydd gyda nhw fan hyn. Ac, wel, os ond chi'n gallu gweld, mae rhaid I chi talu. So, dwi'n awgrymu, os I chi eisiau lluniau ac dydyn nhw ddim am ddim, gallwch chi ffindio nhw ar y we. Ac bydd tutorial arall gyda fi a sut gallwch chi ffindio lluniau ar y we am ddim gallwch chi defnyddio heb hawlfraint. Wedyn mae gyda chi grids a fframau, ac dwi ddim yn mynd I boddran gyda rhain ar hyn o bryd. Dyna sy'n mynd dewis yw'r siapau. Nawr, yr holl beth yw safio amser. So, ni'n gallu just clicio ar hwn a mae'n rhoi siap arno hwn I fi fan hyn. A beth dwi'n mynd I wneud nawr yw just newid yr lliwiau fan hyn. So mae'n edrych bach yn wahanol. Ac roi hwnna fan hyn. Ac wedyn dwi'n meddwl gall hwnna fod yn y cynllun ar gyfer y clawr yn gyflym. Nawr, beth arall sydd gyda ni fan hyn? Mae gyda ni llinellau I ni'n gallu rhoi mewn, ac mae lot o llinellau gwahanol. So, os dwi'n clico fan hyn, ni'n gallu rhoi y llinell mewn rhywle gyda dim trafferth, a ni'n gallu stretcho fe. Ac yr un peth eto, dwi'n gallu newid y lliw heb dim trafferth, ac dwi'n gallu hefyd, os o'n eisiau clicio fe, a gwasgu copi, ac mae'n gwneud ail copi fi, byddwn ni'n gallu symud rhywle arall. Nawr, beth dwi'n mynd I wneud, falle fan hyn nawr yw dwi ddim yn hoffi y lliw na, newid hwnna'n wyn, a falle newidau hwnna yn wyn hefyd. Right, nawr, yr peth nesaf, mae gyda ni yr illustrations gallwn ni rhoi lawr, ac mae'n dibynnu ar beth I chi'n gwneud. Mae llawer o bethau diddorol I gael fan hyn, a chi'n gweld, mae mwyafrif o'n nhw am ddim. A fel arfer mae rhai am ddim ar y top, ond mae rhai chi'n ffortalu amdano wedyn ar y gwaelod. So, beth dwi'n mynd I wneud? Dwi'n mynd I dewis yr cyfrifiadur hyn fan hyn, ac achos tutorials di ddefnyddio Canva yw hwn, so rhoi hwnna fan hyn fi'n meddwl. Ac wedyn, beth sydd gyda ni? Mae gyda ni pethau fel yr icons ni'n gallu defnyddio os ni eisiau. Chi'n gweld nhw fan hyn, a fi'n mynd I dewis y dyn, ac mi'n rhoi y dyn na fan hyn. A beth dwi'n gallu wneud wedyn, dyn neu fenyw, wrth gwrs, dwi'n rhoi fan hyn, a beth dwi'n wneud, falle newid yr lliw, ond fi'n gallu anfon nôl os o'n eisiau. Okay? Fi'n gallu anfon nôl os o'n eisiau, neu anfon mlaen. A beth fi'n gallu gwneud yw copio paste o hwnna os o'n eisiau hefyd. Nawr, dwi ddim yn hapus gyda hwnna I fod yn nes, fi'n cael gwared hwnna. Nawr, peth nesaf sydd gyda ni ydy, os ni'n symud lawr fan hyn, ni'n gallu cael charts hefyd. Okay? Ni'n gallu golygu rheina os ni eisiau. Okay? Nawr, peth bwysig yw'r ysgrifen. Ac I ni'n defnyddio'r ysgrifen, a roed yr ysgrifen mewn, ac wedyn sy'n ni teipio mewn defnyddio Canva. Ac sy'n rhoi hwn lan fan hyn, a beth ni'n gallu gwneud wedyn ydy newid y maint falle.
ac wedyn newid yr ffont a falle newid y lliw, a wedyn ar ôl ni'n bod yn hapus gyda fe, gallwn ni'n rhoi lan fan hyn, neu gallwn ni jyst rhoi yna, defnyddio Canva, a fi'n mynd i rhoi hwnna lawr i fanna. Okay. Nawr, dyna yr ffont cyflym o defnyddio Canva, a gobeithio os chi'n cael bach fwy amser gyda fe, eich gallwch chi arbrofi ac gwneud pethau gwych, achos mae lot o opsiynau gyda ni. A cofiwch, os ych chi ddim yn siŵr, gallwch chi gwneud hefyd i rhoi y tasg i'r disgyblion. Dweud i nhw creu clawr, creu llun, creu delwedd trwy defnyddio canva.com a cael nhw i e-bostio yr llun i chi. Nawr wrth chi gorffen, beth gallwch chi gwneud wrth gwrs ydy lawrlwytho fe. Ydych chi lawrlwytho fe fel llun ac cofiwch, mae fe wastad yn glisafio fan hyn hefyd. Okay? A gallwch chi gwneud make public os chi eisiau hefyd. Nawr, dyna sut i defnyddio canva.com yn gyflym. Mae llawer i chi gallu gwneud gyda fe ac nawr dwi'n mynd i gadael lan i chi. So, hwyl am nawr.